Kurbani kiyólla zoruri de? Kurbani nogoríyoré añárar somazor mazé, añárar atarafor mazé edún edún gorib manúic ókkol hoctho fadde, hána fina hái nofaríyoré. Kurbani nogorí thiañ foicá iín gorib gondaré modot goillé keén óiye de? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá soónde ibá de Zita TV, acá gorí onorá beggún bála asó bóliyoré. Musolmanolla bóliyoré diyán bicí kúcir din, ér bútore ekkán óilde Idul Fitir, ar ekkán óilde Idul Adha, diyán niki ehón aiyóre foóñiccé goi. Tóile Idul Adha hoóde yíanor mazé kurbani hoiyóre ze ekkán niki cis asé, yían Allahu tabaruk wa taalaye ekkán bicí kúcir ekkán cis, Allalla bóli ekkán nazarana fec goríbolla bóliyoré musolmanolla mouka raikké de. Yían cúru óde Ibrahim alaihissalatu wassalamor ínttu lótiyoré cúru ó. Onorá beggúne zano yían bicí lamba kaháni asé. Tóile Allah tabaruk wa taalaye becá bicí kúci óiye Ibrahim alaihissalame nizor fuaré kurbani dibolla bóliyoré giyé de cis yíanor mazé Allah taalaye kobul gorí félaiye, Ismail alaihissalamor zagar mazé endilla dumba aníyoré diyé. Yar baade Allah tabaruk wa taalattún cis yíanoré becá bicí fosón ónor baade ummote Muhammadiyalla bóliyoré cis yíanoré foros gorí diyé. Tóile kurbani háttun foros en hoilé, zattú niki zakat foros ó, talla bóli kurbani hoóde cis yíano foros. Zattú niki kurbani foros óigiyoi goi, kurbani foros ónor baade zodi ce kurbani no de de óito gile, íballa bóliyoré becá bicí woid ókkol asé. Tóile kurbani gorár thaim óiye de sirif 3 din, only 3 days. Kurbanor din, tóile yar baade 11 tarík, yar baade 12 tarík, 3 din foijjonto kurbani di faribó. Yar baade zodi ce one dhoóñr dhoóñr zodi ce Australiyar bolod guru aní kurbani dódde óito gileyó, uggúa no, duwá no, tinnúa, 10fúa, 20fúa zodi zorai riyó zodi one kurbani dódde óito gile onor kurbani íbaré kobul gorá no zaibó, ar one sówab ó no faiba. Kurbanir thaim óiye de sirif e 3 din. Kurbani donor mazé becá bicí faida ókkol asé. Nobi alaihissalatu wassalamor hádis mutafek, ze januar gán one kurbani diba, e januar íbar mazé zedún niki keñc tákibo, fottí ekkán keñcor bodolar mazé ekkán ekkán gunáre Allah tabaruk wa taala maf gorí de félaibo. Moulana Rumi rahmatullah alaihi hoódde, kurbani hoóde cis yían sirif hoóde Allalla bóliyoré. Allah taala íbar dillán saade, íbar kolob saade. Tóile íbaye zodi ce daháibolla bóliyoré hoi goijjé de óito gile noóibo, tóile sirif Allalla bóli hoiyóre ehélasor sáñte kurbani diya foribó. Zettór mazé zobo gorí félaibo, rokto forobar age age Allah taala de asé íbar kurbaniré kobul gorí féle. Yar baade Allah taala hoódde, gusto za kissú januar íbar mazé asé, iín beggún tuáñlla bóliyoré. Kurbanir gusto ziín niki asé, iínoré one tin hissá goríba. Ek hissá one nizolla rakí faribá, ar ek hissá onor attiyo sózon egana gucthí ziín asé, ítararé borat gorí diba, ar ek hissá loiyoré gorib guruba zetará niki asé, ítararé borat gorí diba. Ekkán híyal hámaka raká foribó de, hás goríyoré añára gustogín beggún nize hái feliyoré gorib gurubar ikká híyal no rakí. Tóile becá bicí gorib ókkol asé, zetará niki gustor muhtáj de. Yíanolla bóli one gorib gurubar hás gorí híyal rakíba. Zetará niki Allah taala toufik diyé kurbani goríbolla bóliyoré, tóile onorá zetará kurbani goríba, ei 10 din yíanor mazé ei sul no haçiba, ar nok no haçiba. Yían de Nobi alaihissalatu wassalame mana goijjé de ekkán tóile cis. Yían mazé ekkán bicí aham zoruri sual óiye de, becá bicí maincé sual yían goré. Kurbani no diyoré, kurbanir januar íbar thiañ híinoré, añárar atarafor mazé zedún niki gorib gonda manúic ókkol asé, hoctho fadde, hoóde hítararé tó dilé, wácca tircca morodde maincóre dilé, aró tó sówab bicí óibo, en hoiyóre kessú maincé sual goré. Tóile yían óilde bilkúl golot. Kiyá hoilé, ei ze one zedún diba dogói, one kurbanir thiañ foicá zodi beggún gorib gurubaré diyé de óito gile, honóttor mazé yíanor sówab one no faiba. Gorib gurubaré zodi ce modot goródde yían alok gonda, yían ekkán alok torika loi modot goríba, yían ekkán Allah taala foros gorí diyé de cis. Tóile foros yían hámaka onottún maniyoré za foribó, kurbani hámaka diya foribó. Onor dháke zodi gorib guruba mori zargói de óito gile, one alok báfe alok goríyoré íbaré modot gorí faribá, kintu kurbani diyan onor foros óiye, tóile kurbanir thiañ híin one gorib gurubaré di no faribá. Kurbani hámaka onottún diya foribó. Endilla de endilla niki nomás foroz gorí diyé, tóile nomás noforiyóre, nomásor bodolar mazé añára thiañ maincóre, gorib maincóre modot goijjum, en hoilé honóttor mazé híyan íba kobul gorá nozaibó. Mogorifor nomás sair rahat noó, tin rahat. Tóile honikka zodi sair rahat foille hondilla sóab beci óibo, en foródde óite gile yián honóttor mazé sóiyi noóibo. Etolla Allah taala ziyán foroz gorí diyé, ziyán zendilla hoiyé, endilla gorón, yián óilde ebadot. Tóile añára endilla zetaráttu niki gorib gondálla beci fet furodde asé, tóile ítarare alok báfe goríyore modot goríbar kucíc goijjum, kintu kurbani ziyán niki asé, yián hámaka foroz adai goríbar kucíc goijjum. Acá gorí onora buzí faijjó buliyóre. Kurbanir babote hoité gile aró beca beci asé, iín beci lamba ói zaibo de yíanolla buliyóre video gán eddúror mazé céc gorí dir. Tóile zetará niki channelor mazé noiya aiccó de asé, onora meherbani goríyore Zita TV ibáre subscribe gorí do. Zaibar agottú video gán ekbar hámaka share mari diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zita Channel, acá raikkum.